The DC mwana woopsa kwambiri amene sindigwedezeka ndipo lokutapangidwa propaganda yotani ine sindimanyumwisidwa ndimangoyima pa chilungamo ndipo chilungamocho chizapitirira chifukwa dziko lino ndi la democracy. Munthu ndi woopsa kwambiri ndipo abale anga osadzamukhulupirira munthu makamaka akakhala wandale olo atavala kolala ya white koma as long as ni munthu wandale osamukhulupirira. Andale ndi anthu woopsa, andale ndi anthu onama. Zaziwika sopano kunena kuti DC ataulula chinsisi cha ku National Statistical Office kumene kuli umbava woopsa kumene anthu akuba ndalama za World Bank. Anti-Corruption Bureau anapita ndikukayimisa process ya kafukufuku amene anthu ena anapereka award contract ya 153 cars kwa munthu mmodzi. Nkhani imene itapita ku dziko, Anti-Corruption Bureau inalemba kalata yoyimisa process yonse kuti chilungamo chiziwike. Komano kwachoka order from above kuchokera ku State House kunena kuti popeza Donald Trump waimisa china chilichonse kuno ku Africa kuphatikiza ku Malawi, ndalama zimene zizituluke msanga ndipo tikunena pano magalimoto achezera kuthira mafuta ndipo kudachita kupita tankala yapadera yochokera kwa akulu omwewo kuti athire magalimoto azipita ku field chifukwa akuopa kuti Donald Trump atenga ndalama zace. Chifukwa mgwirizano umene unachitika 2024-2025 wa 2 years framework agreement ndipo anthu analembera ndipo makampani owina anawina. Koma chodabwisa nchonena kuti ngakhale kunali framework agreement imene munali ndalama kapena muli ndalama za zokwana 15 million US dollars za World Bank, akupezeka kuti akulu aku NSO ku National Statistical Office ko akumatengano anthu amene ali outside the framework agreement, kusonyeza kuti in this case anthu awawa amene anawina contract under this agreement ali ndi ufulu kukasumira boma ndipo alandira ndalama za phwamwamwa. Ndi pamene mungadziwe kuti dziko la Malawi ndi dziko la anthu manjanjawidi, asataniki, makawazi, mamafia amene amangoyang'ana ndalama ndipo sayang'ana za munthu. Chifukwa chake mwina Donald Trump watutumuka. Kodi ndalama ku Africa kuzimapita kumakapanga chani? Makamaka ku Malawi ndiye kuli asogoleri wokuba kopya. 15 million US dollars imene iyi inali yokuti ithandizire akafukufuku osiyana chifukwa tikuyeneso kumachitika makafukufuku ambirimbiri, mwina kuona za mmene ana akubadwira, kalemeredwe kawo, kodi zakudya zawo. Ndipo chodabwisaso china nchonena kuti mu framework agreement imene munali ndalama ngakhale za anthu ogwira ntchito. Tikunena pano anthu akudandaula kunena kuti anagwirapo survey ina ya 28 days kenako ayiyenjezera kuzayipasaso 14 days, ayiyenjezeraso ndikuyipasa 14 days ina paka lero kuchokera chaka chatha December paka na lero, no not December but October paka na lero anthu osanalandire ndalama zawo. Anthu okuba kopya Amalawi ndi ziko lathu lili ndi anthu woopsa, anthu amene sayang'aniraso za munthu ina olomfuti akhoza kukutulutsira ndi kukupha nayo, bola iwo ndalama atenge. Choncho ACB tikuthokozeni for coming in to intervene pofuna kupulumutsa ndalama za madonors za World Bank zimene zili mu framework agreement, zimene anthu ena makampani ena amakahaya anawina kale ma contract. Koma lero kwachoka order ACB itapita kale, kwachoka order from above kunena kuti anthu apitebe ku field, ndipo izizi tizakambiranabe cholinga akufuna abe
ndiye 15 million US dollars ija amene mmaziwa kuti akati 15 million US dollars ndiye muichite multiply ndi ndalama yanu ingogwa daily muona kuti ndi ndalama zopsa kwambiri zimene ati agawane anthu. Kodi kugawana ndalama kuti siku NSO kokhatu ngakhale kuzomba Central Hospital tikunena pano pa madonors atangomva kuti Donald Trump waimisa kumeneko kunabwera ndalama za madonors zokwana 11 million US dollars 11 million US dollars agawana wiki yatha yagawana management ya kuzomba Central Hospital pakana kukamutenga amene amapanga za accounts amene anamuchita transfer kupita ku Blantyre nanga si signature yake inalimobe mu system anakamutenga tu amene pakana amusayinisa amugayirako so ndalama kuli kulemera kuzomba. Inde munamva zokuti mugule mabatire munagula koma nchitidwe umaba ino ndalama 11 million US dollars imene itu tikulula ni mayina ndipo ngati simubweza ndalama zimenezo ndikuchekechekethwa ndikusimikizireni ine ndiulula mayina ndipo ine sinimanyengerera chifukwa ndalama zimenezo zilizopita kwa Malawi zinali zokuti zithandizire mankhwala pa chipatalapo zinali zokuti zithandizire ma patient kuthandizira zakudya kuthandizira kuchita ma renovations ena ndi ena outreach program koma iniyo akulu ena anunso munapasidwa kale ma transfer kuti muzipita mu Zuzumu koma pakana lero muliko nkobe kufuna kuba ndalama madikira ndalama imeneyi ndiye tiulula mayina Boni Kalindo abwera ni mayina ochokera kuzomba Central Hospital amene mwaba 11 million US dollars anzanu ndi awapa NSO naonso akukayiyamba lero kuija ndalama ijayo agawane ndi anthu aku State House ziko lomvesa chisoni limene anthu aje pakana lero alibe fetereza alibe mafuta ndalama ngati zimenezi zina ndizi mukuzifupa ku makra kuti mukagule machini ndiye munyatu paja Donald Trump iye ndi no nonsense. I like the guy panopa walamula kunena kuti ma program onse ya America aime ndiye nkhani ya ma ARV iye ndabwa ngati at this age mukumaka pempha be magesi sindikuziwa aja munakapempha pa Mozambique posachedwa pa ndezili pati chifukwa posachedwa paso munapita so ku Mozambique kukasayinira dili ina ya magesi chikhaliro chotili ndi mazipupupu mazitu angoenda misinje yoopsa ndipo ngati kuli ziko limene linadalisidwa ndi Mulungu ndi ziko la Malawi koma anthu ake ni makape okhaokha makape amene cholinga chawo chimangokhala kuba basi lero mukasayinira madiru ati amagesi ndikumalinamiza ziko kuti atagulaso chimanga ku Tanzania chikhaleni cho pa boda apo simanadusepo gali motolo imozi yochokera ku Tanzania kuzagawa kunoko chimanga chikuchoka Malawi muno ndikumachionesa matraki ngati mukutani mukuchitenga kunja chimanga chikugawidwa mama ministers fetereza nkati ziko loopsa ziko la mamafia amene salabada kutero kundalama za kuchulukirani zina ndizi zili kumekizi komatu kumeki kundemo kupanga kozopusa bwanji ndipo ogwira ntchito ameki niyo ni makape kwambiri limozi ndi awawa azanzikawa ndi makape iniyo kwambiri mukuyambisa program yokuti anthu azikalembesa kuna kuti ayi anthu akalembese supplementary anthu oso akapita pa ujeni mukuwabweza anthu ambiri Blantyre girls anthu ambiri kuzomba anthu ambiri ku Blantyre anthu ambiri madera osiyana akudandaula kuti iniyo mukungoabweza anthu ali ndi chanzika kuti alembese mukuwabweza amene sana alembesewo mukuti ayi nthawi yanu inapita ujeni nyengo yanu yoti mulembese si imene iyayi fezi yanu si iyayi iniyo mukuzitenga kuphunzira kwambiri eti ndiye inu Amalawi muzifuse kuti kodi ichi ndi chisankho ichitu si chisankhotu ndipo tikupita kukavota kuti tizikamuvotera ndani popeza anthu amene wandu okuba okhaokha apapa zaoneseratu kuti iniyo azipani musamale kwambiri azipani zosusa zachita kuoneseratu kuti ichi ndi chinyenga aphunzisi akufuna akupusiseni inu muziona ngati izi ndi zisankho izi sizisankho akufuna madonors atani ati apase ndalama
ukayang'ana ku Ministry of Education nawonso amanebu ndalama zonse zija zatolera iwo zija atali ndi deficit akupemphanso ndalama abeso kumene koko. Kodi ziko ili tuli kufunika likanakhala kuti ziko la Malawi maiko kapena amagulisidwa ilili tikanaligulisa kaye. Tione kuti kodi ma process yake ayenda bwanji. Chinyengo chili pose chinyengo ziko lomvesa chisoni kwambiri. N'chifukwa chake Malawi munomo lero muzaone abale anga mukungobadwa zipani. Mungobadwa zipani chifukwa muli za chinyengo anthu akulemerera mundalemo. Sikuti akufuna kuti akathandize anthu iyayi, akufuna akalemere. No wonder zipani zingobadwa komatu UTM mwana wanga uli bwanje UTM. Ndinanena pakati apo kuti inu akubanja samalirani, akubanja la Chilima anthu awa ni manjanjawidi. Mukaapa sajipanichi muzaona ngakhale nkhope yake ya Chilima izachoka, azayikapo zawo, ena ndi awambisa zawo, atengatu style ya mwana uja. Koma mwana uja anali ndi choice. Mwana akati akamasankha ulo zovala zache, mwana akati akamasankha ulo kala ya chipani, umachita kuziwa kuti yes, no wonder lero li anthu ena aja kuitenga kala la ija ndikumayika mma t-shirt mwawo, ndikumayikapo nkhope zawo. UTM in disarray. Ndikutha kuona anthu ambirimbiri akutuluka mu UTM. Ndipo ine ndinanena kunena kuti joka weni ndinu akubanja amere, koma anthu sana ndikhulupirire. Ankati ine panyandino amadrama na pachikamwa masewero andilowesa kwambiri tikufera njia andilowa. Ine ndine na madrama osaphunzira, koma lero mwaziona UTM ngati simusamala. UTM ikutha, anthu ambiri akupita kwawo kumene anachokera. Ena ndi aja anavulala kalekale agonani, Henry Gonani adavulala mwana kuchoka mkono, kuchoka miyendo, mkulu olimbikira ntchito uyo, secretary wa region. Koma anthu kumangozemba zeze pakana kuchipatala osampitisa, pakana munthu ndikukhala olumala. UTM ndi zipani zina ndiye mwaziyambisatu zipanizo. Tione anthu amene muli nazo. Anthu kuti masiku ano anachenjera, amakuimbira mmanja, mukafuse ya happiness. Kodi zinali bwanji? Anzawo ndi anzawo kumayamikira, kumayimbira mmanja. Ife ziko lonse tikufuna happiness. Happiness anali ango ina iliyonse happiness. Lero li happiness atayambisa chipani zili bwa. Ndipo akapusa happiness yo akhoza kukavoteredwa ndi mkazi ache ndi anache. Ndiye izi zipani zina mukuyambazi ndi anthu amakuchemereranitu, ndi apa mukuperekezedwa ndi anthu atatu. Ndale ndizoopsa pamene mukupanga mafilimu owanamiza anthu. Nawonso anthu anachenjera pasiku ano, nawonso anthu akumanamiza ndale. Atambwali sametana. Amaire koma Saulo zikumene uliko, Saulo sibe Saulo si. Chipani chija chatha basi, chipani chatha, chipani cha UTM chatha. Ndidanena ine ndidaloserera ndinkanena muja zikakhala ngati ine ndine wamisala. Koma taona nisopano likulu mwera anthu ndikutha kuona akuluakulu amu UTM olephera ndi opambana omwe akuchoka kupita kuzipani zina. 2025 ationesa zinthu Born Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. Tiye mabuka osaiwala twa vitu osaiwala twa vitu mulanje muloweti ma estate muonemo muone anthu akunyera muti Box 76 mulanje Malawi, Southern Africa.